Cɛ cu, okay, that's fine. Kɛ ɣöö min lar kɛ kɔn ɛ jɛn exactly min an in lɛ rɔɔdɛ. So mi tɛɛr amɛ te guiy wanɛ mɔ. Kɛl mi dɔ̱ŋ dee ma lar ɛ thiak. Tɛkɛ message mi wä rɔɔn kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Yuɛt. Nɛn ji̱ tɛr rɛw kɛ lɔ̱ŋ walɛ. Ɛ jɛn ji̱ tɛr rɛw kɛ lɔ̱ŋ walɛ, i̱ cɛ i̱ Wi̱i̱ Yuɛt i̱ cɛ jiɛn, i̱ cɛ jiɛn, i̱ cɛ jiɛn. Cɛ cu gɔaa bä ɣöö ci riwdun in ŋuan ca confirm ɣöö no ruac nan ciɛ thuɔ̱k. Mi tɛkɛ mi dee tuɔɔk inɔ. Wee jɛ nɛy ti ciëmɛ te nɛy yɛ. Cɛ dee kään ca ilär yɛ ahead of time kɛ ɣöö dee nɛy ŋa̱c. Ɛ ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dɔ̱ŋ dee wur cɔal i̱ Wi̱i̱ Yuɛt dee woc. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu ruac nan lat kɛ kui̱ Gat Macar. I̱ tɛkɛ Gat Macar mi dɔ̱ŋ dee warɛgak dee rɛ gɔ̱r. Gat Macar dee rɛ warɛgak dee rɛ gɔ̱r wi̱ni. Ni ɛn gua̱a̱th tɛ thi̱n ɛ. Thia̱k ni jɛ, thia̱k, thilɛ warɛgak mi thia̱k jɛ da̱a̱t. Ɛ derɛ warɛgak lɛ wä ca̱n ni gɔ̱a̱r i̱ bi wur cɔal i̱ Wi̱i̱ Yuɛt i̱ bɛ jiɛn. So cɛ gɔaa bä wä ca dispute already. Kä cɛ gɔ̱r bä Wi̱i̱ Yuɛt already. Wä ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Mɛn ɛn ɛ jɛn ɛn dɔ̱ŋ ken yɛn ɛnɛn ni wä run min ca nɛn kä gua̱a̱mɛ. Wä ɛnɔ min ca guiy. Tɛkɛ kuluni ti cuɔ̱ŋ jakä wä cuɔy ŋa̱c ɣöö ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ku mi nhiam, la signature was wrong. Language ɛ wrong. La gɔ̱r ɛ ciötdɛ Wi̱i̱ Yuɛt. Tɛkɛ gua̱a̱m ya bäny jɔɔthin. Cuɔy ŋa̱c ɣöö ruac mɔ ka yɛ kalam parak ɛ liw. Ɛ jɛn ka rɔɔdɛ lɛ bother kɛ yɛ. Cuɔy ŋa̱c ɣöö nɔmɔ a lat kä gua̱n tɛɛr. So that mean kɛ nɛy ti kɔn ɛn la muktab dɛ. Ɛn Wi̱i̱ Yuɛt, mäni muktab a ɣöö. Cuɔy ŋa̱c ɣöö ba respond kɛn. So jɛn ka rɔɔdɛ lɛ jutdɛ. Nɔmɔ, ɛ jɛn ɛ nhiam dee la rɛwdɛ. Dee jiöni yɛ thank you. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn dee dɔ̱ŋ ci contribute. Kɛ by all mean, kɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ kä Wuror, kä Yuay, kɛnɛ Nyirɔl. Ɛn jɛn mi gɔaa. Ɛ jɛn mi kui̱ lɔ nyuɔth ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t yɛn nɛy diaal ɛn dɔ̱ŋ ci respond kɛ whatever way. Mɔ thia̱k kɛ ji̱ mɔ, kiɛ mɔ gɔaa kɛ ji̱ mɔ, kiɛ whatever connection ɛ tekɛ ji̱ mɔ. Tämɛ kɔn ti kɔn ko̱r, nɛmɛ ko̱r. Ram mi a gäc ɛnɛ, ɣäni thilɛ ŋu, ci nɛy diaal ci ka li̱ŋ kɛ cäŋ kɛl. Ŋa̱cnɛ ni jɛ ɣöö nɛmɛ canɛ duth thi̱n. Kän tämɛ ni walɛ wä nhiam bä, go̱o̱r jɛ ɣöö gua̱ni diaal, a wut wula te cuŋä. Ɛn jɛɛnä. Kɛ ɣöö dhɔn Nuäärä kɛɛliw whether kua Bentiu, kua Pangak, kɛ jɛn gua̱a̱th ŋuak thi̱n rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ mɔ, amäni kui̱ Nathɛr, bäni kä Maiwut thilɛ gua̱a̱th mi ŋuän. Ɛn jɛɛnä. Wi̱dan a te cuŋä, but then min ba bi lar kärɔadɛ, jɛ riet ɛmɔ kä ɣöö yɛn duŋ Yuɛt, kuɛ a päli yɛ kuɛ cɛ wi̱i̱ a thuɔ̱k, ɛ ka yɛ mi nan. Rɛwdɛ ɣöö ba bi jiöni yɛ thank you. Kɛ ta̱a̱ nan in cia respond individually, kiɛ mi kɛ yɛn group. Diɛw jɛ ram ɔ ci respond kɛ whatever way cɛ respond kɛ jɛ mɔ, ca jiö thank you kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia guil. A jɛn a kui̱ lɛ nyuɔth ɣöö riɛk mɛ ci riɛk ram kɛl. Mëë cɛ tuɔɔk kä Nathɛr canɛ wi̱dan canɛ luɔ̱ŋ thi̱n. Mëë cɛ tuɔɔk kä Pangak canɛ wi̱dan canɛ luɔc thi̱n. Cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ, particularly kä Nyirɔl kɛnɛ Yuay, then canɛ wi̱dan luɔc thi̱n. So ɣän ba bi jiöni yɛ ko̱ cäŋɛ dan cä ciöt gua̱nikun diaal a ɣöö yɛn Nuääri, dee yɛn nɛy tɔ̱ dee yɛn kɛ lor. Cɛ cu gɔaa ci ri̱wdun ŋuan, majority of you, kɛ whatever way. Jɛn ɛ kualɛ lar nɔ duɔ̱ɔ̱p nan guiy i̱ ɣöö dee thia̱k kɛ ji̱. Ma di respond kɛ jɛ mɔ ci respond kɛ jɛ. Kä mi ki respond bä ŋotdɛ riɛkdan ŋotdɛ wäni jɛn kɛ wä, wäni jɛn kɛ ben. Thilɛ problem min di̱t ni jɛn kärɔa wä cuŋ na kɛɛl. Gua̱a̱th tɔrɔ mɔ jɛn gua̱a̱th nan bekɛ banɛ tha̱a̱ŋkiɛn banɛ kɛ lɛ share. I've been busy a little bit kɛ ni̱ni ti. Ko tha̱a̱ŋ gua̱a̱ni la tɛ ni̱ni la latdä mi latdä thi̱n la ka̱p cuɔ̱ŋ. Can bä kulɛ lät kä nyin kɔn ti. So kɛ cäŋ bä wi̱cdä la luɔc lätdä ɛlɔ̱ŋ. So ni̱ni da̱rɛ wä ti cä wi̱cdä cä luɔc lätdä ɛlɔ̱ŋ. So cä cu thil pursa. But cɛ cu gɔaa wä te Nyadɔw thi̱n. Meri Nyadɔw kɛnɛ Dɛn Tuaŋ. Amäni gar ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö la lar kɛ yɛ ti kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɣän bia te mal, min di̱t ni jɛn kärɔa, ɛ ɣöö wi̱dan a te cuŋä la̱nɛ kɛɛl, kɛ ɣöö diɛw jɛ ko̱r ɛmɔ, ciɛ mɛ cä la̱r yɛ mëëdan nɛmɛ, ko̱r duŋni, ko̱r duŋ dignity. La dignity dan kɔn Nuääri, la lar kɛ yɛ di kɛ thok Nuääri, ɣän bi ju ŋa̱c ɛ gua̱a̱m. Kɛ ɣöö dhɔran tämɛ cɛ buaar. Nɔmɔ thok gan ku yiëërä, ji̱n kɔn ji̱ kuec mɛ kui̱c kɔn ɛ word ɛmɔ yɔ. Mi ji̱ raan yi̱th, mi ti rɛy lɔɔkä bä, kui̱c ji̱ käny, mi ca wee i̱ raan i̱ cɛ buaar. La kui̱c kɔn luɔt ɛ ɣöö i̱ buaar i̱ läŋu. Ŋäc kɔn i̱ ɣöö mi ca ci i̱ buaar. Lakin kui̱ mi la cɔal kɛ ci raan buaar wala ŋu. Ɛn i̱ ba kuɔl wee kɛn gar i̱ kuec yiëër. So dhɔran ji̱ te rɛy rikä. Ɛ buar mi di̱t ɛ wee ɛn ta̱a̱ te Nuääri thi̱n kɛɛliw. I hope ɣöö this year, dee Nuäär dee bɛ raar rɛy rikä nɛmɛ. Ɣöö ci gaat Nuääri ca dee cieŋ ni refugee camp ni gaari. Ca dee cieŋ ni UNMISS ni. Ca dee cieŋ ko ɛ ɣöö ciaŋ kɛ UNMISS ni, ɛ ɣöö ca kɔn kulɛ joc, ɛ ja̱a̱ŋ dho̱ri kɔn. Kɛɛl kɛ nɛ kɔn ca rɔ ko̱kɛ. Then kua kɔn lɛ gaŋ gɔlä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ buar. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ, banɛ kɛ lɛ jek i̱ cieŋdädiɛn, ba bi jiön i̱ yɛ thank you. Kɛ lat ɛ cia respond kɛ jɛ, kɛ kui̱ nɛɛni kɔn in dɔ̱ŋ, mi ram ken yiëëdɛ, duth piny. Jɛn ku community lɛ nyuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ɛn i̱ thank you, banɛ lɛ jek i̱ cieŋdädiɛn. Nuäärä kɛl.